veröldinni eitt vetrakvöld í desember upp af miðri martröðinni með myndina í huga mér. Vekjara klukkan kvartaði sáran ég kæðan upp við rúmstokkin svo fór ég og gerði ketilinn kláran og kíkti inn í ískápinn. Maður gæti beðið betra veður og bjartari framtíð fyrir sig en svo er bara eitthvað sem að skeður og svoleiðis eitthvað hendi mig. Síminn hringdi, ég svaraði ekki, þú sér það er engin sími hjá mér og svo hringir engin sem ég þekki, hvort sem er. Framar fíblast með mig því að ég ætla að lifa í gleði og glaumi og gantast við aðra stelpur en þig. Í þú er sem betur verð horfin í húmið í hildi við tíma svo gleymskona dá og ég er komin með aðra í rúmið. Líka, líka, lá, líka, líka, lá, líka, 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 lá. Og ég er komin með